La ilaha illallah. Nah, di antara peristiwa nang tercatat di saat kelahiran sidin, itu nang pertama bidannya lah, itu ngaran bidannya Datu Anjang, paninian daripada Guru Husin Dahlan. Nah, ada, maaf, ulun ada kelewatan. Sawaktu mengandung itu ada dua peristiwa lah nang tercatat kaya itu. Sawaktu mengandung itu nang pertama, mangidam itu macam-macam. Jadi Bunda Masliah nah, itu mangidamnya macam-macam, baik buah-buahan kahandak nah, ataupun makanan. Satumat handak ini, satumat handak itu. Dan pulang ajaibnya tuh, kebanyakan itu kada kawa mencariakan, antah kadada barangnya atau kaya apa, atau kadada duitnya, wallahu alam. Pokoknya hingga nang dikahandaki itu nang kadada zaman itu tuh, sulit banar dicariakan. Tapi kena handak ini pulang. Cuma ajaibnya nah ini, satiap kali handak itu bilanya sudah handak tuh, kaya itulah rupanya bibinian tuh, bilanya sudah mangidam handak banar tuh pang. Itu malam harinya tamimpi mamakan nang dikahandaki. Jadi bilanya handak napa haja tuh, handak buah ini, padahal kadada musimnya, tapi kena malamnya sampai puas, sampai kanyang, sampai isuk hari tuh ditawari masih handak lagi, kada kapingin lagi. Dan itu satu keajaiban. Jadi macam-macam dikahandaki, pokoknya kada disebutakan apa haja daripada makanan ataupun buah-buahan gitu. Itu selalu didapatkan di dalam mimpi. Kemudian yang kedua, yaitu tamimpi, bahkan bukan tamimpi, kata-katanya tuh, kisahnya tuh antara bangun dengan tidur. Itu seakan-akan melihat cahaya jatuh dari atas langit, menambus hatap, jatuh ke dalam palukan sidin. Nah, itu nang dirasaakan, itu dua peristiwa itu nang dicatat tuh di dalam sejarah sejak sidin, apa ngarannya tadi, ai hamil. Nah, sampai akhirnya tadi menjelang 9 bulan, atau ketika sudah sampai 9 bulan, lalu dibawa ke Tunggul Irang Sabrang. Nah, lalu lahir dengan dibantu oleh bidan tadi nang bangaran Datu Anjang. Nah, lalu ketika lahir, nah, ternyata berbeda dengan bayi-bayi nang lain. Itu kadada gerakan sama sekali, kadada suara sama sekali. Nah, bahkan dilihat pina kadada kelihatan bahinak. Nah, ranai banar. Sampai-sampai ujar nini sidin, "Mati jua cucu unda," jar kaya itu tuh kata-kata tuh. Apa digarak-garak kadada bagarak, bahinak kada, basuara kada. Nah, sampai akhirnya kelihatan makin lawas awak sidin itu makin biru. Tanda urang kakurangan oksigen. Nah, lalu akhirnya ada nang berinisiatif, lakasi kita bawa ke subalah rumah, ke tempat Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi. Nah, maka dibawalah bergegas ke tempat Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, lalu sampai di situ diserahakan lawan sidin, maka dibacaakan sidin macam-macam doa, ditiupi sidin. Nah, imbah sudah ditiupi itulah hanyar kalihatan mulai bernapas, hanyar kalihatan mulai bergerak, hanyar terdengar tangisan. Nah, lalu hanyar kalihatan mulai mamerah awak sidin, nang asalnya mulai biru tadi tuh. Nah, jadi itu berkat, nah, doa daripada atau ruqyah daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, ulama besar di zaman itu. Ulama besar ini kena melahirakan anak ulama besar jua, bahkan anak sidin itu jadi mufti nang bangaran Ahmad Zaini. Itu jadi Ahmad Zaini, Mufti Ahmad Zaini itu anak daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman. Nah, itu, dan itu kena nang ditiru oleh guru tah. Nah, ngaran sidin tah nang jadi Muhammad Zaini itu maambil daripada Mufti Ahmad Zaini tadi, maambil berkatnya anak sidin ini. Nah, nang kena Mufti Ahmad Zaini ini baisian anak, kawin itu nang pertama itu melahirakan anak nang bangaran Tuan Guru Husin Qadri. Kemudian kena kawin, meninggal bini sidin, kawin lagi nang kedua, melahirakan Tuan Guru Haji Badruddin, Tuan Guru Haji Rosad. Kemudian lagi kisah berikutnya, imbah sudah hakun manangis tadi, lalu dibawa bulik pulang. Nah, lalu napa? Ternyata kada hakun manyusu. Nah, menangis saja, handak disusui kada hakun. Nah, beberapa lama menangis kada hakun manyusu, akhirnya napa? Ada pulang nang berinisiatif bawa pulang ke tempat, ke rumah subalah tadi, lalu dibawakan pulang. Nah, padahal ini sudah sihat, sudah hakun manangis, cuma napa nang kadua? Karena kada hakun manyusu. Nah, jadi imbahnya sudah digendong, diangkat oleh Tuan Guru Haji Adu tadi, panggilan sidin di zaman itu tuh. Itu diparakakan sidin ka muntung, dijuluri sidin ilat, disurungakan ka muntung, langsung maisap. Nah, pina kada handak malapas, jadi lawas ini. Nah, lalu kayaknya imbahnya sudah hakun tadi maisap lidah ilat Tuan Guru Haji Adu tadi beberapa lama, dijurung sidin pulang, dibawa bulik. Nah, hanyar ranai orangnya. Tapi kayaknya menangis pulang beberapa waktu, menangis handak disusui kada hakun pulang. Nah, dan itu berulang-ulang hari itu, antah berapa kali dibawa ke tempat Tuan Guru Haji Adu tadi. Nah, cuma karena beberapa waktu kemudian, akhirnya dicoba oleh Bunda Masliah ini untuk menyusui itu ketika saurangan atau kadada urang, sakalinya hakun menyusu. Nah, jadi itu dari situ aja dipaham nih oleh Bunda Masliah tadi bahwa ini bayi nang ini tadi hakun manyusu ternyata ketika kadada urang halat, bahasa kita tah. Jadi kenapa tadi maka kada hakun manyusu? Karena banyak urang. Nah, dari di situ ada urang, jadi seakan-akan tuh itu pahamannya tuh ini bayi model kada hakun membiarkan mama itu tabuka aurat di tengah urang nang kada muhrim. Nah, itu kesimpulannya jua. Ya, ada nang mangisahan tuh 40 hari ja kada anu, kada, itu kan hari itu aja sebujurnya, cuma memang beberapa kali, dua tiga kali dibawa ke tempat Tuan Guru Haji Abdurrahman tadi. Kada, jadi kada bujur itu kisah nang 40 hari tadi cuma maisap lidah Tuan Guru Haji Adu ja, itu kada, itu berlebih-lebihan. Kenapa maka berlebih-lebihan? Karena sebenarnya 16 hari sidin berada di Kampung Tunggul Irang Seberang itu sudah dibawa ke keraton pulang. Jadi cuma 16 hari aja. Dan itu pun tadi nang diisapakan ke lidahnya tadi itu beberapa kali aja ketika kada hakun menyusu. Ketika sudah menyusu, ya ampeh. Nah, diberi nama pada saat itu oleh kedua orang tua sidin dengan nama Kusyairi. Jadi pamulaan banar ngaran sidin Kusyairi. Di keraton, nah itu dibawa ke keraton. Cuma ujar kisah nih lah, ketika dibawa untuk nang babulik ini pulang, itu kada melewati anu lagi, kada melewati sungai. Nah, tetapi disiwaakan motor. Nah, jadi bamotor, motor bahari, ulun kada tahu sampai wahini tuh membayangkan nang kaya apakah zaman itu ada urang Martapura menyambatnya motor jamban. Rupanya potongannya kaya jamban, kira-kira kaya itu. Kada tahu ulun nang kaya apa motor jamban tuh, kada tahu jakanya kura-kura atau motor dukup kan, model kawa kita main motor sidan bahari ya kalo lah, ini motor jamban ya kada tahu. Dan waktu itu masih dalam suasana ketakutan tadi tah. Makanya waktu itu ada di apa ngarannya, dikawal nih, supaya aman nah. Itu di dalam motor tadi ada seorang Habib nang dibawa untuk menjaga apa ngarannya, menjaga ini ya, mudah-mudahan keselamatan lah. Jadi Habib Hasan Al Idrus itu nang umpat di dalam motor sidin. Dan memang kisahnya tuh di tengah jalan itu beberapa kali ada bertemuan buhan tantara Jepang razia. Oh, nang dipariksanya. Tetapi waktu mobil ini lalu, itu kayak seakan-akan kada melihat, pina kaya kadada, itu terus aja sampai walhasil ka keraton. Nah, jadi itu satu keajaiban jua tah nang di jalan itu kadada dirazia urang, kadada dipariksa apa-apa, walhasil aman. Nah, jadi model wallahu alam seakan-akan kada melihat, seakan-akan kadada kaya itu nah. Kan lalu sidin kada ke rumah asal. Jadi kanapa bulikan itu ada rumah nang taganal, rumah keluarga, rumah Nini Iyang atau Datu Iyang, itu warisan daripada nih bersama, sebenarnya nih milik bersama satu keluarga besar nih. Jadi baik daripada Nini Salbiah ataupun Nini Sofiah itu iya aja bubuhan ahli waris saja karena nang di atas tadi kan, tetapi kadada nang handaknya. Nah, kaya itu aja tuh. Jadi itu rumah keluarga, rumah padatuan, tapi kadada nang handaknya mendiami. Kan karena wallahu alam dianggap angker. Jadi di situlah berpindah karena rumah nang tadahulu nih nang sebelum, apa, imbah sudah kawin itu tahalus, Lalu bapindahlah ka rumah sini. Jadi mandiami rumah kaluarga lah sabujurannya itu. Dan di situ ada mamarina-mamarina sidin nang lain-lain tadi tu, baparakan aja kan rumah kaluarga besar nih, takumpulan aja di situ. Nah, cuma nang parlu jua kita katahui, bahkan ini barataan sebenarnya tu lah, kehidupan di zaman itu berarti tahun 1942, masa penjajahan Jepang. Nah, Jepang ini kan kurang lebih 3 tahun setengah, tetapi sakitnya luar biasa. Nah, itu mungkin nang tuha-tuha kita paling kada kita mandangar daripada urang tuha kita bahari nang kada sampat tuh. Itu masa paling sakit itu adalah di masa penjajahan Jepang. Nah, entah kenapa, pokoknya saraba kadada lah waktu itu tuh, jaka kain kadada lagi, gula kadada lagi, napa haja tatahan tuh kadada, putus. Nah, itu kasakitan luar biasa, kaya itulah keadaan di zaman itu. Jadi kasakitan luar biasa. Nah, ekonomi tuh luar biasa sakitnya, sampai macam-macam penyakit di zaman itu tuh timbulan. Nah, kaya itulah keadaan guru kita di masa bayi sidin. Hidup urang tuha sidin kaya itu tuh merasakan pada waktu itu, bahkan seluruh masyarakat itu merasakan kasakitan luar biasa. Ringkasnya aja, sidin berumur 2 tahun. Lah, jadi ya artinya di dalam tempo 2 tahun kaya itulah secara umum tadi masyarakat hidup di dalam kasakitan, di dalam penjajahan Jepang. Nah, nang kekejamannya Jepang itu menjadi-jadi. Nah, di antaranya itu Darussalam, itu pesantren Darussalam itu diambil alih oleh Jepang, dijadiakan sebagai markas. Nah, tapaksa Darussalam kada kawa balajar. Jadi napa, santri-santri tapaksa balajar di rumah-rumah paguruan aja, kada kawa, itu pondoknya diambil untuk kantornya Jepang. Di saat guru kita berumur 2 tahun kurang lebih, lahirlah ading sidin, laki-laki pulang, mirip banar lawan sidin. Nah, kaya itu. Rupanya mirip, awaknya sihat mirip, putihnya mirip. Dingarani Ahmad Ghazali. Jadi anak pertama bangaran Qusyairi, anak kedua bangaran Ahmad Ghazali. Pada saat itu, nah lah, pada saat sudah baisian anak dua tadi, ada Hajah Sofiah, nah lah, Nini Sofiah, itu ada baisian dangsanak. Di antaranya tadi ada bangaran Anang Kacil. Anang Kacil ini baisian apa? Baisian penggusukan intan. Tadi ya kalo lah kisahnya. Nah, ada lagi saudara nang lain ngarannya Hajah Aminah. Jadinya Sofiah ini baisi anak daripada Muhammad tadi tu lah, ada nang bangaran Aminah, ada Nurhayah, kemudian ada Sofiah, ada Haji Anang Kacil. Nah, nang bangaran Haji Aminah ini ada baisian anak ngarannya Hafif. Hafif. Hafif ini merantau ke Jakarta. Ini rumah ini baparakan tadi nah. Jadi nang rumah Nini Iyang tadi ini baparakan batatai lawan rumah Haji Aminah. Haji Aminah ini bading lawan Nini Haji Sofiah. Nah, ada baisian anak ngarannya Hafif. Hafif ini merantau ke Jakarta. Akhir-akhirnya napa? Di Jakarta begawi. Sakalinya nasib gawiannya itu kada lain maambil upah manggusuk intan jua pulang. Jadi kaya itulah inya memang di benua kabisaan itu sampai ke Jakarta gawian manggusuk intan. Tetapi dibanding kaya itu tuh, dibanding manggusuk intan di benua, apalagi di zaman Jepang, itu hampir-hampir kada ada lagi Nang digusuk-gusuk nih kadada lagi, inya di dalam keadaan perang nang kacau itu pang tadi tuh, jadi sakitnya panghidupan luar biasa. An, jakanya tulak tadi ka injin, urang manyambat injin ngarannya nih, mesin panggusukan intan tuh, kadada nang digusuk-gusuk jua. An, lalu Hafif ini kebetulan waktu itu bulik. An, mailangi mama sidin Hajah Aminah. An, lalu pada saat itulah tadi nang mambawai malihat kula ini tadi Abdul Ghani ini hampir-hampir kadada gawian, hidup sakit banar, dibawai ka Jakarta. Mancoba tadi ya mengadu nasib lah ka Jakarta. An, jadi berarti itu tahun 1944. An, masih di zaman Belanda. Nah, maka tulaklah Abdul Ghani ini dengan Hafif tadi. An, sapupu berarti nih Hafif nih jua nih, karena ini anu basapupu lawan Masliah, sapupu sakali lawan Masliah. Tulakan ka Jakarta. An, gawian apa di Jakarta? Ya tadi umpat manggusuk intan jua, cuma mudah-mudahan upahnya taganal, gawian tabanyak, harapan kaya itu aja tah. An, kurang labih 3 bulan kawa bertahan di Jakarta. Kanapa? Ya ternyata hati awak di Jakarta, tapi hati di Martapura. An, kaganangan aja lawan bini, kaganangan aja lawan anak, liwar kada nyaman habisnya kaya itu. Nah, itu nih pelajaran aja jua pulang nih, kada nyaman tapisah anak, tapisah bini tuh kada nyaman. Walhasil sebelum banyak bapakulih sudah handak bulik, handak bulik haja pikiran. Nah, akhirnya Hafif ini kada kawa lagi manahan. Ayo mun handak bulik sudah, artinya tuh daripada kada tapi kawa, kada tapi apa istilahnya bagawi, kada kawa serius jua kaya itu nah. An, walhasil 3 bulan aja bulik. Nah, pada saat itu di Martapura terjadi wabah penyakit malaria. Nah, jadi ini di zaman Jepang, di zaman sasakitannya tadi itu salah satunya itu terjadi wabah penyakit malaria. Nah, di antaranya nang kana itu adalah bayi nang hanyar berumur 3 bulan atau kurang labih 4 bulan nang bangaran Ahmad Ghazali. Nah, diubati, ngaran mantrinya aja Mantri Soleh bahari itu di manyuntik nah. Nah, lalu ternyata nang ngaran umur itu kada kawa ditahan-tahan lagi, maka meninggallah Ahmad Ghazali tadi nang masih berumur baru beberapa bulan, nah, sekitar 4 atau 5 bulan. Nah, lalu dikuburkanlah, nah, parak pakuburan napa Patih Mangunjaya di daerah keraton situ. Nah, pada saat dikuburakan inilah hanyar tuntung manguburakan, pada saat itulah Abdul Ghani datang dari Jakarta mambawaakan oleh-oleh. Nah, di antaranya pakaian gasan bayi tadi nah. Nah, jadi dibawaakan ka rumah, sakalinya napa, sakalinya anak hanyar banar dikuburakan. Nah, jadi kaya itu, itu di antara kisah sedih nih. Jadi cuma guru kita waktu itu berumur 2 tahun. Nah, kaya itu kisahnya nah lah. Dan ini tambahan lagi kisah sedihnya nih. Guru kita di zaman umur 2 tahun itu sidin sudah kana penyakit yaitu ambeien. Jadi itu penyakit nang diderita sidin tuh di saat masih balita. Sidin menderita penyakit ambeien. Nang bila inya bahira tuh sakit banar kaya itu sampai takaluar paparutan. Dan masuknya itu lambat banar, hanyar kawa pulang ditunjul. Sampai pernah di antara kisah sidin itu nang paling menyedihkan itu pernah dipatuk hayam. Takuriak, bayangakan bayi kaya itu sekitar umur 2-3 tahun itu, kaya apa dipatuk hayam mulai di bawah barumahan. Pina bajuluran ujar hayam ini. Kaya apa sakitnya, nah itu anunya. Dan itu sampai kena sidin ganal kadang-kadang masih ada, walaupun kisahnya tuh ampihnya itu baurut, jadi ada seorang paurutan nang diurut, pahabisannya kawa pulang normal kaya itu tuh. Jadi model apa yo, tadaruduh paparutan kah istilah kita tah. Anu, walaupun kadang-kadang jar guru ada bahari tuh masih nang anom-anom sidin tuh. Ya pernah pulang sidin banyak sudah bamula ganal kaya itu tah. Takana ambien sampai ditakuni nini sidin, apa ikam nang ada mamakan lakatan kah jar? Kadada. Ya napa tadi nang ikam makan? Anu, ulun makan cangkaruk. Ya cangkaruk tu ti lakatan jar nini sidin, kaya itu ja kisah sidin, ulun ingat itu sidin bakisah kaya itu. Ya kada tahu, kok kada tahu jar sidin, sangkanku cangkaruk tadi kada lakatan. Nah, jadi rupanya itulah papantang urang ambien, kada boleh makan lakatan, kira-kira kaya itu nang diingatakan. Jadi sidin jaga banar, cuma kada tahu cangkaruk lakatan jua. Indonesia merdeka tahun 1945, ya kalau lah kisah nah. Nah, tetapi walaupun sudah merdeka, panghidupan tatap. Nah, tatap sakit. Nang mantuk habis dijajah nih lah, nang lagi balum dijajah aja masih hidup sederhana, apalagi sesudah dijajah Jepang nang luar biasa tadi. Nah, jadi kaya itulah sidin masih dalam keadaan sakit. Ringkasnya guru kita berumur 5 tahun. Nah, diringkasakan aja. Jadi ini masa balita sudah liwat sampai umur 5 tahun. Nah, apa nang terjadi di umur 5 tahun? Sidin mulai belajar mengaji. Nah, jadi ini catatannya nah. Jadi dalam keadaan sakit, mulai penjajahan Jepang sampai merdeka, nah, akhirnya umur 5 tahun berarti sekitar tahun, kalau tadi 1942 tambah 5 tahun sekitar 1947, nah, maka sidin sudah mulai belajar mengaji. Nah, guru sidin itu di keraton itu adalah bangaran Guru Hasan. Nah, itulah pamulaan sidin belajar mengaji lawan Guru Hasan. Nah, di antara nang berkesan kisah sidin itu apabila handak tulak mengaji sasala magrib isya, itu disangui oleh abah sidin botol panili diisii lawan minyak gas. Disuruh kena buat di lampu Guru Hasan tadi. Jadi dituang minyaknya tadi, maisiiakan minyaknya, minyak anu aja bahari urang lampu, lampu apa ngarannya itu? Lampu teplok. An cuma pelajarannya apa nah? Pelajarannya kaya itu tah. Lawan paguruan tadi tuh kita kada kawa memberi duit maumpatakan napanya kah kaya itu tah. Jadi itu salah satu adab urang bahari kaya itu tuh lah. Nang itu sebenarnya dari zaman Rasulullah. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Itu kan suruhan jua tah. An supaya kita berbuat baik lawan guru kita, hal jazaul ihsan illal ihsan. An itu pun salah satu kena berkah. Jadi berkat jadinya model ada maharnya jakan tuh, walaupun guru maajar ikhlas kada maharap napa-apa kaya itu, tetapi kita guru baik, aku handak jua membantu paguruan dan itu akan lebih beberkah ilmu kita kaya itu. Nah, itu nang diharapakan tadi tuh. Itu pelajaran daripada urang tuha sidin. Nah, saban kalian tadi bila inya mengaji disangui minyak gas, disuruh membuat ka lampu paguruan tadi. Insya Allah lah pelajaran kita atau manakib ini kita akan bersambung. Nah, jadi hari ini cukup sampai di sini aja dahulu, sampai umur 5 tahun. An sidin meninggal kena umur 63, jadi masih lawas banar lagi nih, panjang lagi, berapa hari kah kena sambungannya. Mudah-mudahan isuk insya Allah bagian kedua. Nah, munnya kada habis, insya Allah kena seterusnya hari Kamis ada bagian ketiga dan seterusnya. Mudah-mudahan sampai tuntung salangkapnya. Ini apa nang ulun ingat. Amunnya ada betakun kanapa maka pian pina rinci banar kisah tahu, karena ulun alhamdulillah anu umpat membantu waktu penyusunan manakib sidin kaya itu tuh lah di tim Al Zahra, walaupun ya sadikit-sadikit umpat membantu, jadi ulun tabanyak tahu tentang kisah sidin kaya itu, walaupun apa ngarannya bukunya itu cuma kada dikeluarakan kaya itu, cuma ringkasannya aja nang Arab Melayu itu nang dicetak kaya itu tah. Adapun nang panjangnya tadi disimpan aja oleh ahli waris kaya itu. Ada kami sakadar apa ngarannya, membantu banar aja lah menyusunakan, cari bahan-bahan, lalu kita bukuakan, imbah itu lalu diserahakan kepada ahli waris kaya itu. Hak ciptanya pun itu hak cipta ahli waris. Nah, ada ulun ni mengisahkan apa nang sakadar nang ulun tahu, apa nang sakadar ulun ingat, mudah-mudahan mendapatkan kita berkahnya berataan. Nah, mari kita tutup manakib kita untuk hari ini.